Is ben moet de fólam faoi cinnceann nach mbaineann agus cin fá. Ach tá óran le fólam aingear dús agus an sin ben moet ná a chána le chéile agus cabhrú se sin go mórling. Tá ceann amháin seo sa ngrúpa nach mbaineann. Níl se cosa leis na rudaí eile ar fad. I ngeartha tú lom, cin ceann nach mbaineann. Sulla gníomhaíochtaí ag canna an rán. Inis bhfuil muid ré Iontoch. Tá ceann amháin seo sa ngrúpa nach mbaineann, níl se cosa leis na rudaí eile ar fad. I ngeartha tú lom, cin ceann nach mbaineann sulla gníomhaíochtaí ag canna an rán. Inis, breanna muid ar na pictiúrí atá agam an seo. Cin ceann nach mbaineann? Well, tá bróga gorma agam, bróga bán zaraga, bróga curcra agus bróga zaraga. Nis, measú, cin ceann nach mbaineann? Well, caithfimid cúpla rud a thuairt faoi zara. Tá balladachaí arb seo ar fad. Ach níl balladachaí arb seo. Chomála sin tá sálaí arda arb seo. Mar sin, cin ceann nach mbaineann? Na bróga zaraga. nó na sálaí arda go dírithe. Nis, céirt fúb seo? Tá muicceang, bach, bóin zé agus féachán. Nis smaoine, cin ceann atá difriúil? nó cin ceann nar chóir a bheith sa tachar? Well, is féidir op seo ar fad eitilt, agus ní féidir le seo, tá scíhan arb seo ar fad. Measú cin ceann nach mbaineann an muic go dírithe. Inis tá go leor rudaí amsa in seo agus caithfimid oibriúach cin ceann nach mbaineann an ngach grúpa. Tásamid leis an grúpa seo an seo. Tá mise go an tóra na hána i ríis agus atmhain mise cána is féidir líb se oibriúach cin ceann nach mbaineann an seo. Tá ceann amháin sa ngrúpa seo nach mbaineann, níl se cosa leis na rudaí eile ar fad. I ngeartha tú lom, cin ceann nach mbaineann sulla gníomhaíochtaí ag canna an rán. Inis bhfuil se oibriúach agaí. Breanna muid arb ar dús mar sin. Well, tá naoínáin, coinneáil, mála agus tedí. Inis siod rudaí ar fad a bheith amsa Somália, ach céir atá difriúil faoi cheann amháin acu? Well, má bhreaann mise ar na dathanaí, tá siad seo ar fad, bán zarg agus cin dá tar seo? Tá sé lia, mar sin, sin an ceann nach mbaineann. Ar eiling sálann seo mar sin. Well, tá na fón ar fad agam, sin rud amháin atá mar chéile fúb ar fad, ach cin ceann nach mbaineann? Well, tá siad seo níos slú, ach béidir nach bine. Well, iad seo is féidir leat iad a thuairt leat, ach a seo catú a choinneáil Somália, mar ní oibreann se mar thugann tú leata. Mar sin, stóig go beada an ceann nach mbaineann. Tá sreang aige, tá glacadóir aige, agus fiúin dírithe breanúir. Tá se le feiceáil nach mbaineann se sa ngrúpa seo. In sin tá na torthaí agam seo, agus is torthaí iard ar fad nach ba. Ach cin ceann nar chóir a bheith sa ngrúpa seo? Smaoine. Cin ceann nach mbaineann? Well, céirt iad seo ar fad, úlaí má sib, ach céirt faoi seo? Sna? An áráiste má sib, mar sin sinna an ceann nach mbaineann sa gás sin. Inis tá uimhir a chuí agam an seo, 2, 7, 4 agus 6. Tá an ceann seo beag ní sucre, ach má chuoinann sib ar an seachtain seo caite, bhí muid a fólam faoi réomhreachaí agus cabhreachaí, sin nod beag chuoib. Cin ceann nach mbaineann? Measú? Well, an ceann nach mbaineann sa gás seo ná 7, ach cin fá? Well, is cabhar uimhir a.
agus réomhreachaí iad gach ceann eile. Mar sin is féidir iad a rions in na háile. Ach ní féidir 7 a rions in na háile.